Haia, blant, blwyddyn 34. Wel, rydw i allan ar y cae rygbi yn chwilio am rhywbeth i wneud i gadw'n iach. Felly te, sesiwn bach gallech chi wneud os ydych chi eisiau, os ydych chi'n byw ar bwys cae neu rhywbeth, gyda marcau ar y llawr. Rydw i'n mynd i reid 4 rhediad o un ochr y cae i'r ochr arall. Wedyn cael saibr rhwng bob un. Yna byddai'n rhedeg 4 gwaith wedyn o 3/4 ffordd. So mae hwnna'n tua 75 metr. A wedyn byddai'n rhedeg 4 gwaith eto o hanner ffordd, sef 50 metr. A wedyn byddai'n rhedeg 4 gwaith arall, sef 25 metr. So bach yn llai o bellter trwy'r amser. Cofiwch ar ôl bob rediad i gymryd bach o saib i gael eich ardal chi nôl. Wedyn, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel a gwelwch chi cyn bo hir. Da bo.